Gwener y Groglith. Gwediwn. Bore yma eto, rydym yn gasglu ddi amgylch dy groes, i ofyn am dy faddeuant ac i ddiolch am dy aberth. Bendithiau'r myfyrdod wrth i ni gyflwyno'n hunain i ti o'r newydd. Bydd gyda ni, a bydd yn gefn i bob un ohonom. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A phan ddeithant i'r lle a elwir Calfaria, yno y Croeshoeliasant ef, ond roedd hynny yn bell yn ôl. Ger testyn ei myfyrdod heddiw yn llyfr y Galatiaid, penod 6, adnod 14. Does ond un peth i frolio amdano, croes ein harglwydd Iesu Grist. Mi glywes i ddiddanwr unwaith yn gwneud hwyl am yn pennau ni Gristnogion, am fod rhai ohono ni'n gwisgo croes am yn gyddfe. Geisiodd wawdio, trwy dweud nad oedd yn deall pam byddai Cristion eisiau dathlu lladd ei waredwr. Nad oedd e ddim wedi deall hyn agwedd. Fe aeth Crist i'r groes drosom ni, dros ein pechod ni i farw yn ein lle, ac yn fwy na hynny, fe atgyfododd Crist a chario'r dydd yn orfoleddus. Rhan o'r hanes yn unig yw'r groes, ond rhan hanfodol ac ysgytwol serch hynny. Efallai dylem wisgo croes fel arwydd o'r ffaith fod dyn wedi gwrthod Crist, ac mae'n dal i wrthod heddiw, ond roedd Calfaria mor bell yn ôl. Yn gynnar ar fore Gwener y Groglith, aeth Iesu o flaen y llys, ac o flaen Peilat. Rhoddodd Peilat gyfle i'r dyrfa i arbed, ond beth oedd y gri? Barabas y llofrydd. Doedd Barabas i hunan ddim yn deall y sefyllfa. Doedd dim modd i neb ddeall ar y pryd, ond gwyddom nawr, mae dyma drefn Dduw ar ein cyfer. Fe anfonodd ei unig anedig fab i'r byd i farw yn ein lle. Eto i gyd, mae'r dorf yn dal i alw Barabas. Dyn ni wedi dysgu dim. Am 7:08 y bore, gorfodwyd yr Iesu gerdded trwy strydoedd Jerusalem yn cario'i groes ar ei gefn, a'r dorf a'r milwyr yn ei wawdio. Ydych chi wedi cael eich gwawdio am fod yn Gristion, am fod yn aelod yng Nghypelseion neu Bethesda neu Nazareth neu unrhyw gapel arall efallai? Nid rhyfedd os gwawdir y gwas, cynnes gwawd gafodd arglwydd yn Ond mae'r geiriau sy'n dilyn rheina yn ddiddorol, geiriau agoriadol ail bennill yr emyn. Nid oes arnaf gwylydd o'i groes. Ei groes yw fy nghoron o hyd. Fe wyddom i'r Iesu gael cymorth i gario'r groes yn y pen draw, gan Seimon o Gwener. Gŵr cyffredin fel y chi a fi oedd Seimon. Ac os cariodd Seimon o Gwener groes yr Iesu y bore hwnnw, sawl gwaith mae'r Iesu wedi cario'n croes ni. Ydy mae'r arglwydd wedi'n cario ni trwy sawl storm, ac wedi rhoi ysgwydd dan ein croes ar fwy nag un achlysur, ac fe fydd yn ein cario trwy'r storm bresennol hefyd. Am 9:00 y bore, croeshoeliwyd yr Iesu rhwng 2 leidr. Anobaith ei sefyllfa ei hunan, fe ddwedodd Iesu wrth un o'r lladron oedd yn edifarhau, heddiw, byddi gyda mi ym Mharadwys. Dyna'n gobaith ni gyd wrth i ni edifarhau am ein pechodau a gofyn am faddeuant Duw. Fe wyddom fod y milwyr Rhufeinig yn ei watwar yn greulon. Ond beth ddywed yr Iesu? Maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneithir. O feddwl am Iesu ar y groes, mae'n golygu gwroldeb o radd flaenaf, cyn bod person yn gallu gofyn am faddeuant dwyfol i'r union elynion sy'n gyfrifol am ddwyn bywyd y person hwnnw oddi wrtho. Gwroldeb a graslonrwydd, heb sôn am fawr fredigrwydd. Beth am yn dyddiau ni? Awdur y geiriau agoriadol, a phan ddeithant i'r lle a elwir Calfaria yno Croeshoeliasant ef, ond roedd hynny mor bell yn ôl, yw Dafydd Rwlans. Ac mae geiriau ddau bennill sydd yn dilyn
yn arwydd o cael iawn ac yn werth i ni ei hystyried heddi. Deithant hefyd i'r lle a elwir Soweto. Yno mae'r haul yn codi ar y du a'r gwyn, a'r llwch yn codi dan lach ffrewych, a'r gyddfaen agored goch. A phan ddeithant i'r lle a elwir Soweto, yno y Croeshoelio ef, ac mae hynny'n nes. Deithant hefyd i'r lle a elwir Belfast. Yno mae ysgyrion gwaed mor gyffredin ar belmynt a baw cwn, a mynwent yn ffair dagrau a ffoer. A phan ddeithant i'r lle a elwir Belfast, yno y Croeshoelio ef, ac mae hynny yn agos. Breuddwyd Crist wrth gwrs oedd brawd yn caru brawd. A mae digwyddiadau erchyll Soweto a Belfast a llefydd eraill yn y blynyddoedd diweddar yn enghreiffdio'r modd o'r ydym yn dal i groeshoelio Crist yn ein dyddiau ni. Ydy dyn wedi dysgu unrhyw beth gwydwch? Rhwng 12 a 3 o'r gloch, bu tywyllwch dros yr holl wlad, a'r Iesu'n llefen, fy niw, pa ham ymgadewaist. O holl ymadroddion y groes, dyma'r un mwyaf anodd i blymio i ddyfnderoedd cyfrin ei ystyr. Mae'r term Saesneg yn un da, the cry of dereliction, sy'n awgrymu fod Iesu wedi cyrraedd dyfnderoedd isaf y profiad o ddioddefaint dynol, nes teimlo bod Duw ei hunan hyd yn oed wedi cefnu arno. I ni'n teimlo fel na'r adegau ynddi ni, yn ein moment wanaf, yn ein galar dyfnaf, yn ein gweiledd llymaf, fod Duw wedi'n gadael, wedi anghofio amdano. A mae'n siŵr fod rhai yn teimlo fel yna yn ystod y cyfnod ofnadwy yma. Ond fe wyddom fodd bynnag, nad oedd Duw wedi gadael yr Iesu. A rhaid i ninnau sylweddoli, nad yw Duw yn ein gadael ninnau byth. Adeg genir Iesu, yr pwyslais ar oleuni. Seren ddisglair arweiniodd y doethion at y preseb. Safodd ei goleuni uwch ben y stabal dlawd. Goleuni nefol. Dyma ddisgliriodd o amgylch y bugeiliad. Eistedd liw nos yr oeddynt ac fi aeth y nos yn ddydd. Wrth ddarllen a chofio genir Iesu, gwelwn mae goleuni oedd yn llywodraethu, y nos yn troi yn ddydd. Ond beth sydd gyda ni ar ddiwedd ei oes? Beth sydd gyda ni ar galfaria? Nid goleuni, ond tywyllwch. Tywyllwch dros yr holl ddaear, a hynny ganol dydd. Y nos yn troi'n ddydd ym Methlehem, a'r dydd yn troi'n nos ar galfaria. Mae eglur had i'n plentyn bach o'r digwyddiad yn ddiddorol. Pan ofynnwyd iddo, sut aeth hi'n dywyllwch pan fy'r Iesu farw a hithen ganol dydd? Mi atebodd wedi pendroni, mae Duw oedd wedi tynnu'r blaens, wedi tynnu'r cyrtens. Mab Duw oedd Iesu Grist i'r plentyn wrth gwrs, ac o gollian wyliad, mae'n arferiad gan bobl dynnu'r llenni. Efallai bod mwy yn ei ateb nag a feddyliwn ar yr olwg gyntaf. Ydy'r tywyllwch yn dangos cydymdeimlad Duw, tynnu'r llenni guddio dioddefaint ei fab, a'i guddio oddi wrth y rhai oedd yn ei watwar yn greulon. Mae'n debyg y gallai llawer yn yr eglwys fore dystio, mae yno, yn y tywyllwch wrth droed y groes y dechreuodd ei profiad. Mi allan o ganu gyda'r ymynydd, lle gorffennodd Iesu farw, lle dechreuai Sinai fyw, a dwi'n hoff iawn o'r gwpled yna. Ychydig cyn i farw, lle farodd yr Iesu y gair gorffennwyd. Nawr, mae'n bwysig nad un ni'n camddehongli'r gair. Ebychiad gorfoleddus sydd yma. A hynny ar wefusau un a wyddau fod ei waith wedi ei gwblhau. Roedd gorfoledd yn y gair gorffennwyd. Bu farw'r Iesu am 3 o'r gloch y prynhawn, a'i eiriau olaf oedd fy nhad, i ddwylo di yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd. Mae angen i ni fel Cristnogion rannu dioddefaint y groes gyda'n gilydd, a wynebu yn yr adeg tywyll yma, ein bod wedi creu byd
lle mae pobl yn dal i groeshoelio'r Iesu. Deithant hefyd i'r lle a elwyr minnau. Yno mae lleng yn trigo ymhebyll y gwir ac yng Nghastell y Gai. A phan ddeithant i'r lle a elwyr minnau, yno Croeshoeliasant ef, ac mae hynny'n rhy agos o lawer. Ond pan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, mae hynny'n digon pell, yn gysurus o bell. Gweddiwn. O goron ddrain dan nhw gynen, a welwyd gynt ar weidlyd bren. Gwobrwya ni trwy'n dwyn i'r nef, a choron newyn iddo ef. Amen.